kekelengen kami. Uga beritandu senina Moria ras nande Moria kami kerina. Tentu salam damai sejahtera, salam kekelengen man bandu kerina, i ja pe kam ringan. Minggu enda sada kemalemen ate tetap ibereken Tuhan man banta. Arah kesempatenta, banci denga kita ngorati Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta. Jadi kekelengen kami kerina, sope denga ipeseh kami renungen enda, sipindo tetap gegeh man Dibata arah pertotonta, sipesikap ukurta ras kita ertoto. Kami ngataken bujur i bas keleng ate ras lias ate Bapa si nemani kami. Bereken gegeh kepentaren man kami kerina anak-anakNdu. Ibenaken kami me enda erbelas kerna kebenaren KataNdu e, Tuhan. Penampat si rehna i bas Kam nari si memampuken kami erbelas kerna Kam. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin. Mari sioge Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta minggu enda, erpalasken kitab Pengerana pasal 3 ayat 1 seh ku bas ayat 11. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Si nasa lit i bas pertibi enda jadi i bas paksana. Dibata kap si netapkenca paksa tubuh ntah pe paksa mate, paksa nambur benih, dingen paksa ngeruahi. Paksa munuh bage pe paksa pepalem. Paksa ngerontasi bage pe paksa majekken. Lit paksa erceda ate dingen paksa meriah, paksa ndele ate bage pe paksa landek meriah. Paksa mibit ras paksa la banci mibit, paksa ngema ras paksa la banci ngema. Lit paksa kebenen dingen paksa ndatkenca, paksa mpepulungken dingen paksa ngamburken, paksa ngerigatken dingen paksa njarumi, paksa sinik bage pe paksa ngerana. Lit paksa ncidahken keleng ate, bage pe paksa ncidahken nembeh ate, paksa perang dingen paksa dame. Kai kin untungna latih gia kita? Kueteh maka Dibata si merekenca dahin makana kote kita. Ia nge si mereken kai pe i bas paksa si payo, Ia nge si mereken man banta kerincuhen lako meteh warina si pepagi. Tapi la pernah iberekenNa man banta kepuasen lako ngertiken perbahanenNa. Enda me Kata Dibata si iogeken kami sebagai palas perenungen i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda. Alu tema si ibereken man banta kekelengen kami kerina, makeken paksa si lit alu payo. Syalom ras mejuah-juah kekelengen kami kerina. Adi ngerana kita soal rentang waktu ataupun perjalanan waktu, tentu i bas kerina si belasken kita ras si dahiken kita, megati turah i bas ukurta e, seandainya waktu itu bisa diberhentikan, enggo sipengadi waktu e ninta. Sebab kai? Erdahin ras la erdahin kita, sipakeken atau tidak sipakeken waktu e, waktu tidak bisa kompromi dengan kita. Waktu itu detik demi detik terus berlalu dari kehidupan kita. E makana waktu enda me si la banci iajak arih-arih. Uga pe keberadaan ras kondisi kegeluhenta, latih pe siakap, ndele pe perukurenta, waktu akan terus berlalu dari kehidupan kita. E makana waktu e la banci iputar mulihi. Ih, ngeri kal waktu e ari. E maka adi ngerana ka kita soal pendahinta si tep-tep wari. I bas kita ndalani wari-warita enda, adina sipergermetken rikutken perjalanan waktu, megati pedas ese kap perdalinen waktu e. La siarap medak kita pagi-pagi, enggo ka ben, enggo ka berngi, tunduh kam enda kita. Dahin enda si man dahinken langa bo tembe, ukur si man ukur langa bo erkedungen ras si debanna. E maka rusur ikataken kalak bahwa hidup kita ini adalah dikejar-kejar oleh waktu. Bage ka pe si erdahin katakenna waktu itu adalah uang. Bage kepeken secara garis besarna, kalau kita berbicara tentang waktu yang cukup berharga i bas kegeluhen manusia. Tapi kekelengen kami i bas paksa enda, erpalasken Kata Dibata si enggo ndai iogeken kami man banta. I jenda uga pengerana nuriken man banta. Kerina kegeluhen i bas doni enda erpaksa-paksa, enda masih menjadi tema umumna erpalasken kitab Pengerana 3. Artina erpalasken kata enda ibabai kita, segala sesuatu itu ada waktunya. I bas kita memahami waktu itu ada, i bas kita mentasisa, enda erbahanca kita berhikmat di dalam memakai waktu yang sudah Tuhan berikan bagi kita. La kita ngada-ngada, kita tidak santai dalam hidup ini, tapi sedetik pun waktu itu bagi kita berharga. Artina, waktu si ibereken Tuhan man banta e erbahanca waktu e ula ka erbahanca enda kita la erkemalangen man bana. Adi kita paksana enda paksa la lit kai pe si aloken, lit kang ipaksa ngerani. Adi lit ka paksa merdang, lit kang paksa rani ari Moria. Adi lit ka paksa ngambekken, lit kang pagi masang pepulung. Adi lit paksa tubuh, lit kang paksa mate, kerina enggo iaturken Tuhan paksa-paksana. Jadi adi belajar kita dari kitab Pengerana pasal 3 enda, enda erbahanca ukurta enda ketika paksa kehilangan, ula e erbahanca bene kinitekenta. Sebab nina Pengerana enda, lit kang pagi adi kebenen kam, lit kang pagi masana ndatken. Adi paksana kin namburken kam, lit kang pagi paksana kam pepulung. Adi lit kin paksana enda ngerigati, lit kang pagi paksana njarumi. Kerina paksa-paksa si iangkatken i bas kitab Pengerana pasal 3 enda, mulai dari ayat 1 sampai 11 khususna, artina erbahanca lit caranta rukur e pe semakin teratur. Semakin mengerti kita akan arti kehidupan ini. E maka lit paksana gagal kita hadapi, lit kang pagi paksana sukses. Lit paksana kita sirang ras kalak si ikelengi kita. Lit kang pagi air mata itu diubah menjadi permata, nina kin i bas kitab Mazmur. Tapi amin bage kita, kita selalu perlu belajar, senina Moriaku. Kita tidak boleh kebablasan hidup. Kita tidak boleh enda larut dalam segala sesuatu si la bagi ukurta e. Kita la banci larut dalam segala situasi si erbahanca gulut ukurta ras la bagi ukurta. Engkai maka enda perlu ipersingeti man banta? Erkite-kiteken segala situasi dan paksa-paksa kegeluhenta i bas doni enda, enda pemere Tuhan man banta. Ingat, ini adalah pemere Tuhan. Janah adi e pemere Tuhan man banta, senina Moriaku, pemere Tuhan la pernah merancang kehidupan anak-anaknya celaka. Tapi rancangan Tuhan selalu bagi kita adalah damai sejahtera. Adi rancangan Tuhan man banta damai sejahtera, harus terbeluh kita makeken perukuren, makeken perlagu langkahta, pengerananta, caranta ngenen ataupun memandang akan kehidupan itu, terbeluh kita. Kita hidup di dunia ini, Tuhan memiliki tujuan kepada kita. Kita juga bekerja dan melakukan segala apapun yang kita sudah jadwalkan di dunia ini, selalu memiliki tujuan yang jelas. Ras kerina enda ula lupa, kita persembahkan untuk Tuhan. Karena Dia yang memberikan segala sesuatu yang kita butuhkan ras paksa-paksa kegeluhenta. Bage ka pe adi sioge i bas kitab Jeremia pasal 29, terkhusus i bas ayat 11. I jenda iangkatken, "Aku tahu segala rancanganku mengenai kamu." Enda me ikataken i bas kitab Jeremia pasal 29. Artina, adi Dibata pe tehna nge kai kerina rancangenna ras rencanana man banta, jangan terlalu khawatirlah tentang hidup ini. Jangan terlalu takutlah akan hidup ini. Paksa-paksa kegeluhen e pasti sibentasi. E maka adina paksa erperang, lit kang pagi paksa dame. Jadi ketika kita diperhadapkan dengan paksa-paksa si enggo iaturken Tuhan e, bahan rencana yang terbaik bagi kehidupan yang akan kita tunjukkan di hadapan Tuhan. Ula sia-sia waktu e berlalu. Ula sia-sia waktu e tanpa memberi makna bagi kehidupan kita. Ula biarkan waktu yang begitu tidak bisa diajak kompromi berlalu dari hidup kita. Tapi pakekenlah paksa e alu payo, ras tetap kita ngataken bujur man Tuhan, ras tetap kita memprioritasken uga maka ngena ate Dibata i bas kita ngelakoken kegeluhen i bas paksa-paksa si enggo iberekenNa man banta. E maka i bas kita ngikuti PA Moria enda pe, iajari kita tole, kita harus pentar makeken paksa-paksa si ibereken Tuhan man banta. Sebab uga beluhna pe kita makeken paksa-paksa e, kita tetap dalam kontrol Tuhan. La kita terlepas i bas pantauan Tuhan. Pentar nina makeken paksa-paksa e bukan berarti kita makeken waktu e lanai erngadi-ngadi, lanai sieteh tumburen, lanai si inget Dibata, terus bekerja, terus rukur. La kabo bage. Pentar ataupun berhikmat ataupun bijaksana kita dalam memakai paksa-paksa kegeluhen si ibereken Tuhan e, berarti man Tuhan, berarti man temanta manusia, berguna ras bermanfaat man banta ras kerina seisi jabunta, bage pe perpulungen ni Tuhan. Em salah sada kebijaksanaan si iaturken Dibata ras iajarkenna kita erpalasken PA Morianta. E maka i bas kita ngaloken kata enda, lit dua si menjadi sharingta. Nomor sada, iogeken kami. Sekalak-sekalak ngoge mulihi bahan ogenta janah turiken uga pengangkanndu kerna paksa-paksa si lit i bas doni enda. Banci saja lebih 28 peristiwa si man hadapenndu sedekah enda. Tergejap nge bas pusuh maka Dibata nge si mereken kai pe i bas paksa si payo. Dari kesaksin hidupta, dari pengalaman kehidupenta, apakah mungkin lebih daripada kai si ituriken i bas Kitab Pengerana pasal 3 enda ndai si terjadi i bas kegeluhenta? Silahkan turikenndu. Entah lebih dari itu yang kita alami dalam hidup kita. Boleh-boleh saja. Tapi intina kal dari pengalaman kegeluhen si inanami kita, apakah lit nge pengakun i bas dirita bahwa Dibata nge kerina si ngaturken paksa si payo, dat kita tampukna rukur i bas ngalaken paksa-paksa si ibentasi kita e? Tentu kesaksin enda menguatkan kita, Moria. Tentu kesaksin ataupun pengalaman kehidupenta enda mbabai kerina, Moria. Kita dat kita tampukna rukur i bas doni enda. Segala sesuatu yang terjadi bagi hidupku, paksa-paksa si man bentasenku, kerina enggo iaturken Dibata alu payo. Sebab adi sioge i bas kitab Jeremia pasal 1 ayat 5, sope denga pe kita tubuh ku bas doni enda, enggo ieteh Dibata kerna dirita. Apalagi kerna paksa-paksa si man bentasenta, pasti sudah bagian rancangan Tuhan bagi kita. Uga maka kita megegeh, uga maka kita pentar ngalakenca, ula lupa mindo kepentaren man Tuhan. Ula lupa mindo hikmat sebagai sumber hikmat itu sendiri berasal dari Tuhan. Kita tetap mindo petunjuk i bas Dibata nari, gelah kita pentar makeken kegeluhenta ngalaken paksa si iberekenNa man banta. Nomor 2, turiken pengalamenndu kerna makeken waktu sedekah enda. Pasti melala waktu si terbuang, melala waktu si kin enda kurang guna sipakeken i bas kita ndahiken dahinta. Silaken turiken, Moria, adi kunen Moria e genduari. Adi banci min lanai bo 24 jam ngenca. Adi banci 2 kali 24 jam tetap kita bekerja dan bisa melakukan satu hal. Erkiteken Moria e kerina peran ganda si terjadi i bas dirita, waktu e megati kurang siakap guna banci erdahin. Lanai lit Moria ngada-ngada, lanai lit Moria sante-sante, lanai lit Moria enda nontil-nontil saja ngenca la lit kai pe dahinna. Moria di mana pun berada, yang namanya Moria selalu memakai waktu dengan tepat waktu dan tepat sasaran untuk memuliakan nama Tuhan. Amin, Moria. Pasti siaminken i bas kegeluhenta. Adi lit denga kin langa, mari benahi diri kita memakai waktu dengan baik. Bage ka pe penungkunen selanjutna, enggo nge ipake alu disiplin, tentu tergantung ku bas pribadinta. Kai ulihna? Kerina pendahin e ratur. Contohna, Moria, adi sibuk kita, ratur kerina pendahin i bas jabuta, tapi adina labo kita sibuk, sermun jah, sermun je, erkiteken kai? Kita tidak berharga siakap waktu e. Sekali sempat denga, kari ninta, dahin e la jore, la sikap. Tapi adi sibuk kita, dahinta kerina, sipakeken waktu e berarti berguna, sidahiken, sipakeken waktu erdahin istirahat, tapi sipakeken alu mehuli. Bagem kepeken kita, Moria, datken kita ulihna. Adi langa kai tantangenna, evaluasi dirita man banta. Apa tantangan yang terjadi maka la sipakeken alu payo waktu e? Tantangan terbesar usur si terjadi emkapen di dalam diri kita. Pemahamenta i bas paksa-paksa si ibereken Tuhan e, ya jem. La pe dahiken enggo aturken Tuhan, berperang dengan hati nurani yang masih perlu diperbaiki. E maka kembalikan, evaluasi, uga kita makeken paksa-paksa e. Adi enggo mantap, semakin mantap dan tingkatkan. Adi langa, ubahlah. Endam kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Moria. Selamat mempergunakan paksa-paksa si bereken Tuhan man banta kerina. Tetap semangat Moria, salam sukacita, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Kami ngataken bujur i bas keleng ate ras lias atendu, Tuhan. Sampati kami makeken paksa-paksa kegeluhen si berekenndu man kami, gelah kami menghargai si berekenndu paksa-paksa guna banci idalinken kami. I bas Kristus endam pengarapen pertoton kami. Amin.